kenal Veronica ko. Veronica anak Om Rustam nan punyo anak gadih ko. Om Rustam yang tukang tumbok jalan balobangko. Indah nan itu tapi anak etek mari apa jatuh. Woi kenalkanlah Denjo Veronica tu dulu. Kecek ama enyo suko laki-laki nan pandai bahasa Inggris. Bahasa Inggris kame di den coba ciek dulu. No smoking area artinya jangan buang sarok di siko. Langsung barang kecek beko kanai sentro. Ang kenal Veronica ko. Veronica anak Om Rustam nan punyo anak gadih ko. Om Rustam yang tukang tumbok jalan balobangko. Indah nan itu tapi anak etek mari apa jatuh. Woi kenalkanlah Denjo Veronica tu dulu. Kecek ama enyo suko laki-laki nan pandai bahasa Inggris. Bahasa Inggris kameh di den coba ciek dulu. No smoking area artinya jangan buang sarok di siko. Langsung barang kecek beko Kanai sentro. Ang kenal Veronica ko. Veronica anak Om Rustam nan punyo anak gadih ko. Om Rustam yang tukang tumbok jalan balobangko. Indah nan itu tapi anak etek mari apa jatuh. Woi kenalkanlah Denjo Veronica tu dulu. Kecek ama enyo suko laki-laki nan pandai bahasa Inggris. Bahasa Inggris kameh di den coba ciek dulu. No smoking area artinya jangan buang